Agashimwe ka mbere, murabizi, muri 2020 ntivyari gukunda ko ngenda muri Uganda kubera corona. Agakabiri ni ka East Africa, Super Hit. Urumva rero ni indirimbo ya Pakuchena, murayizi. Abarundi barayitoye, turatora ya. Mbega bafatiye kuki kugira ushobore kuja muri ayo mahiganwa? Icya kabiri, mbega mariko muhiganwa na bande muri izo catégories zose? Mwarabibonye, sinkunda kuvuga abandi mu mazina. Mwarabibonye, biri kuri Instagram, YouTube, website. Urumva rero abantu bashaka kumenya ko Natasha yavuye cyangwa yaronse agashimwe cyangwa yavuye wa mbere, barabibona ukuntu batoye, kubera baratoye vraiment. Okay, Natasha, aho nyine turakeneye kumenya, warajyanye n'abajournaliste benshi. Impamvu Natasha yahisemo gutwara Edison Kivodo hamwe na Ami Pro. Benshi baragize amajambo menshi, amacritiques menshi. Dushaka comments yawe gato. Habaye iki? Wiyumviriye iki? Kubera iki? Umva, Natasha n'umuntu w'abantu, muramubibona ari abantu bavuga ati Natasha arishima, Natasha ameze uku, ariko abantu tumaze gukorana barabizi, abantu tumaze kugira ama interview canke abagenzi baranzi, mfise urukundo rukomeye. Urumva rero nararavye kugenda je, sinabitanguye ubu, nabitanguye muri 2014 tujyanye n'abandi, mu nyuma Ami Pro, urumva n'abandi n'abandi. Numwe umwe ndashobora kuvuga, urabona ko Randi yari yabimbwiye ati Natasha, kubera iki twebwe aba TV online, ndababwira hazogera, ndashobora gutwara aba DJ, ndashobora gutwara bivana umuntu ariko arakora muri ico gihe. Mwese murakora, ariko ndaraba reka ntore batatu mu ba journaliste aserukira abandi ba journaliste uko nyene, yeah. Okay, Natasha, twarabonye wicaye imbere hari indirimbo z'ikigande ziko zisambwaga imbere. Shaka kumenya ko Natasha azi ikigande, amajambo atatu yo mu kigande. Bagaranyo nyo nyo nyo. Okay, Natasha, gura tukureke uruje kuruhuka. Uko biri kose udushimwa turonse uno munsi. Dufise insiguri yahe muri carrière ya Natasha no ku Barundi Ibi bose? biratanga ingufu cyane kubera hanze bamaze kukumenya bakaguhamagara, urumva rero indirimbo yawe igaca mu ma TV, ukaronka udushimwe nk'utu hanze y'igihugu, ni ukuvuga ni ibintu bikomeye kubera vyari en direct mu ma TV yose yo muri Uganda. Urumva rero dukore, nosaba ko dukora cyane, ntitugume gusa mu Burundi. Yes, Natasha, Ibi bintu birakomeye cyane. Natasha, twarabonye indirimbo zose, amatrophées wagiye uratwara, yagiye araca mu macatégories, wagiye uratsinda mu macatégories, ariko dushaka, abantu benshi barifuza kumenya 2020 baguhaye agashimwe ariko nta competition yabaye kubera COVID-19. Okay, bashaka kumenya abantu, mbega 2020 Natasha yatwaye agashimwe ari muri catégorie yihe? Bamubwiye ko ari muri catégorie yihe? Ni yari catégorie twari abarundi bari bagize catégorie y'abarundi, hari abaririmbyi, ndibaza muravyibuka. Ni Burundi Best Act, ni ukuvuga hari mwarabibonye. Sinari kujayo kubera ibintu vya COVID, niko bamaye aka kabiri, niko muri 2020. Natasha, akajambo nka message imwe ku bantu bose bavuga ko Natasha agura amatrophées. Oh, Message. Ndabasengeye nabo nyene bagure kubera ubonye ko ari vyiza nawe urashobora kugura. Amatrophées ni menshi, nabo nyene bagure. Natasha, ngenda kuta akajambo ka nyuma, wotwemerera nk'abakunzi b'umuziki ko baratubaza byinshi, ugakora concert yajyanye n'amatrophées umaze kuronka? Tuzobiraba, reka urazi ko ubu ntitugikora amaconcert, ibintu byo gusenga kugira corona ihere. Urumva rero, ariko nzobikora ko mwabinsavye, urazi ko Natasha yumviriza nuko ya. Okay, merci sana. Merci beaucoup.